Y Ronnie, manera un gran tradicion e aña aki un biaha mas, Aruba Lions Club ta haci su rifa di su 57 cas. Esaki den cuadro di nan celebracion di 65 aña di existencia. E rifa ta tuma lugar den e prome siman di december y ta costa solamente 25 florin. Wel, mester purba esaki. Den fin di siman a presenta e cas cu ta practicamente cla caba, situa den e compleho di casnan nobo di Casbon NV na Paradera, di cual e bario nobo yama Amistad. Ey a construi un cas di tres camber y dos baño riba tereno propiedad, buscando un doño nobo. Prijs ta keda mesun cos, ta keda 25 florin pa cada lotje. Y otro bes ta spera cu hopi hende lo cumpra mas cu. E fecha? E fecha di nos rifa ta actualmente dia 6 di december. Y nos lo saca na cas mes pa 4 or di atardi. Esey pa e cas ta casi cla? Si, e cas ta practicamente cla, un bon trabou di Casbon. Pero e cas ta practicamente cla y manera cu organisa ta kier ta wordo entrega tambe. Bo por conta nos algo di cas? E cas ta un cas di 1 meter cuadra, e tin tres camber, dos baño, e ta bien completo, dus practicamente bo no tin di haci un gasto riba dje. Pa prome biaha den historia debi na e celebracion di 65 aña, Aruba Lions Club ta unico compania di utilidad pa asina regala e ganador di cas nobo aki un aña di coriente, awa, telefon y cable TV paga. Cu esey e ganador di premio di su soño aki lo biba un aña largo sin problema y sin gasto. Den pasado Elmar semper a yuda Lions Club cu cumpra buki, pa asina yuda bosonan pa recauda fondo, pero mi ta kere e aña aki ta un tiki mas special, pasobra nos ta bay yuda bosonan duna e ganador un aña gratis di coriente. Dus e cuenta di e persona ta wordo paga door di Lions Club y mi ta kere esey ta un bon manera pa e ganador cuminsa su aña y ta un parti di loke Elmar lo kier sigui haci tambe pa yuda duna back na comunidad. Mi sa cu Lions ta haciendo un bon trabou, manera Trump a caba di bisa, e hospital beds nan, e wheelchairs nan, ta algo cu ta hopi necesario den nos comunidad pa nos hende nan, no solamente bieu, pero tur hende por tin mester den algun momento di esaki nan y nos ta sostene, como Elmar nos ta sostene proyectonan asina y ta mas cu hopi placer cu nos kier yuda bosonan tambe y mi kier acudi na e pueblo di Aruba tambe pa cumpra boso bukinan. Un lot ta bon, pero mi ta kere bo kier bende buki. Ta urgi comunidad pa sostene Aruba Lions Club. Cumpra bo rifa trempan pa sigura cu bo number ta den wega. Da, ken no kier gana un cas cu tur cos paga pa un aña largo asina? Ah, mira cu nan bisa esey na crioyo mente, biba lekker pa un aña. Well, di otro banda tambe bo ta aporta na club di servicio aki cu anualmente ta haci ayudo na hopi hende grandi cu rolstoel y cama di hospital di un forma gratis. Pues, cumpra bo rifa.